helo, siwmai a chroeso I Darganfod, ein hael hoedfa ar y we. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n saff ac yn ddiogel. Wel, ni'n nghanol y mynyddoedd heddi yn llythrenol. Dafliad Carreg o'r Rydaman, mae'r lle godidog yma, sef Castell Carreg Cynnes. Ac mae'n rhyfedd o beth bod ni'n cael ein hamgylchynu gan y byd natur arbennig yma. Ac felly mynyddoedd fydd thema ein hoedfa ni heddi. Ac mae'r Beibl yn llawn o fynyddoedd. O Ararat I Hermon I Golgotha, mae yna bethau mawr wedi digwydd ar fynyddoedd. Gadewch I fi ddarllen rhai adnodau i'n atgoffa ni o fawredd Duw. Cyn gennu'r mynyddoedd, a chi'n esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw, medde'r salmydd. Ac wedyn yr adnodau yma yn Eseia. Falle bydd y mynyddoedd yn symud a'r bryniau'n cael eu hysgwyd, ond bydd yng nghariad I atoch chi yn aros, a fydd fy ymrwymiad heddwch ddim yn siglo, medde'r arglwydd sy'n dy garu di. Ac felly gyda'r sicrwydd hynny bod yr arglwydd a greodd y mynyddoedd yn dy garu di, gadewch I ni addoli gyda'n gilydd. Yng Nghrist ei hun mae'n gobaith I, ef yw'n ngoleuni nerth am can, mewn stofnau llym a sychder blin, fam ddiffyn a diwan y tan, a'r ithrol gariad heddw gwir, sy'n lleddfu fof mewn brwydrau hir, ni dda ni ddiw fy ngobaith oll, safa fy byth yng nghariad Crist. Yng Nghrist ei hun fe wisgodd gnawd, Duw dod yn atgas gan y byd, cyflawnder nefoedd yma'n dlawd, cyfiawnder Duw a chariad drud, fe hwylio toll wrth rafel dyn, wrth groes brenan neu gorff ei hun, yr iawn difau dros bechod i'w, yma drwy heiddiant Crist rwy'n byw. Yng ngwrodd y bedd claddwyd y gwir, goleuni'r byd mewn beddro dir, ffrwydrodd o'r bedd daeth gwawr ddydd clir, a'r atgyfodiad Iesu Cri, a'i gonquest ef yw'n gonquest I, rwy'n eiddo I Grist, mae'n eiddo I mi, nid oes gan angau golyn mwy, fe'n pronwy trwy ei werth fawr wan. Nid ofna fyw na marw mwy, Crist o'r o ddafael angau tlawd, rhwng fy nghenlediad hyd fy medd, Iesu yw arglwydd fy holl rawd, crofder uffen gan llwyd dyn, rwy'n gadael anddo ef ei hun, bob dydd o'n bwy sy'n nes y daw, safa fy bydd trwy allu Crist.
Heno fel y gwelwch chi, fe fyddwn ni yn meddwl am fynyddoedd. Mae yna lot o sôn am fynyddoedd yn yr Hen Testament ac yn wir yn y Testament Newydd. Ac i ni yng Nghymru fach yn gwybod am yn bryniau ac yn gwybod am ei mynyddoedd. Ac roedd yn hemynwyr ni yn ymwybodol iawn o hyn. Williams Pantycelyn ddim ymhell oddi wrthon ni fan hyn a gweld y bryniau o gwmpas Llanymddyfri. Ac un o'i benillion yn mynd fel hyn. Rwy'n edrych dros y bryniau pell, amdanat bob yr awr, tyrd fan wylid, mae'n hwyrhau, am hael bron mynd i lawr. Am gobaith ni heno yw y bydd Iesu Grist ei hun yn plith ni, yn canol ni, ei glod. O Dargrasol, i ni'n diolch i ti nawr am y fraint o gael bod yn rhan o dy deulu di. Diolch bod Iesu wedi wneud hyn yn bosib drwy farw droson ni. Diolch bod ti eisiau perthynas glos gyda ni. A phan ni'n mynd ein ffordd ein hunain, bod ti'n galw ni nôl y maddau ni. Arglwydd, ni'n dod o flaen dy orsedd ac yn gofyn i ti, yn pledio dy ti, i wrando ar ein gofynion ac ar ein gofidiau. Arglwydd ti a wyddost bod ni'n byw mewn amseroedd rhyfedd iawn. Mae'r flwyddyn yma wedi bod yn rhywbeth newydd i ni gyd dros y byd, dim dros yng Nghymru fach. Ni yn meddwl wrth edrych ar Gymru a gwledydd Prydain a gwledydd y byd ar hyn o bryd. Am y posibilrwydd y bydd y clo yn mynd yn dynach. Ac o dad ni'n gweddïo'n arbennig dros yr rheini sydd ar pennau hunain. Heb deulu yn agos a'r rhai yn methu ymweld. Ac ni'n gofyn dy gysur di a dy gwmni di i'r rheini. Mae siw gymaint o bobl yn lleol yma yn Rhydaman. Pobl sy'n teimlo'n fregus iawn. Pobl sy'n teimlo'n unig. Pobl sy'n dioddau'n gorfforol, dioddau'n feddyliol. A lot o bobl arglwydd sy'n teimlo bod dim gobaith ganddyn nhw. O Dduw, ti a wyddost dein teimladau, ti a wyddost dein meddyliau. Heno i ni'n cyflwyno teulu'r Jenkinses yn Llanedi yn dyner i ti, yn ei galar ar ôl colli Gareth. Diolch am Gareth am ei fywyd, ei obaith a'i ffydd real yn Iesu Grist hyd y diwedd. Diolch i fod e'n saff nawr yn dy gwmni di. Gofynnwn i ti gysuro hywel emyr a'r teulu i gyd yn ystod yr amserau tywyll sy'n bownd o ddod. O dad, bydd gyda ni. I ti bo'r mawl, i ti bo'r clod, cynorthwya ni. I wrando arna ti, i ymddiried yna ti, hyd yn oed yn yr amseroedd anodd hyn. Adfywia ni, adfywio'r ardal, trwy dy air, trwy'r efengyl. Gofynnwn hyn a diolchwn i ti am dy annwyl fab, Iesu Grist. Amen.
Wel, mae yna bethau mawr ar y gweill i ddau o'n cynulleidfa ni, sef Elan Morris a Steffan Evans. Mae'r ddau ar fi'n symud i'r brifysgol. Ac ni am groesawu'r ddau nawr drwy ryfedd o'r technoleg. Gweud, helo, siwmai, chi'ch dau? Siwmai, nos y dda. Helo. A ni'n iawn, diolch. Ni'n gwrdd, diolch. Steffan, i ddechrau, gweud wrthon ni le ti'n mynd a beth ti'n mynd i wneud? Fi'n mynd i fod yn symud i Gaerdydd i wneud, ac astudio yn Brifysgol Gaerdydd i wneud daeareg. Yn cymryd hir nawr. Dwi hefyd yn mynd i Caerdydd ac dwi'n mynd i astudio seicoleg. Wel, gyda amgylchiadau rhyfedd iawn yn cwmpas ni nawr gyda Covid a lockdowns yn digwydd ym mhob man, sut fydd y brifysgol yn wahanol, chi'n credu? Fi'n credu 100% bydd popeth yn gwbl wahanol, a sneb yn gwybod gwmws beth bydd yn digwydd gyda'r sefyllfa yma. Ond dwi dal yn edrych mlaen, ond wrth gwrs mae profiad yn mynd i fod yn wahanol gyda bydd dim unrhyw ddarlithoedd mewn person, bydd popeth yn cael ei wneud dros y we. So bydd hwnna'n rhywbeth newydd a gwahanol. Yn amlwg mae lot yn mynd i fod yn gwahanol, ond dwi'n credu bydd cyfleoedd arall yn dod mas o cyfnod anodd. Fi'n edrych mlaen i cwrdd â pobl newydd mewn fflat a gobeithio bydd bod yn gorfod ymddiried yn ein gilydd yn fwy yn gallu creu cysylltiad yn fwy dwys. Wel, chi'ch dau wedi cael eich magu yn yr eglwys fan hyn yn Rhydaman, wedi bod yn youth yn dod gyda Jamie a'r criw. Sut mae'r eglwys wedi chwarae rôl yn eich bywyd chi te? Mae'r eglwys yn agos iawn i'n galon ni. Fi'n wedi bod mor lwcus dros y blynydde jyst i gael cymaint o gyfleoedd. Meddwl am bethau fel mynd bant gyda grwpiau ieuenctid a cwrdd â pobl, cwrdd â ffrindiau o Rhydaman sydd yn dod i'r eglwys. A dwi'n ddiolchgar iawn i rai sydd wedi helpu fi a yn anna'r ieuenctid, jyst yn yr ysgol Sul, yn pethau fel KGB a ieuenctid y hangout ar nos Wener. A dwi wedi jyst mwynhau hwnna wedi bod yn lle, dwi jyst yn teimlo ti gyda Cristnogion arall, a mae jyst yn wir hyfryd, a fi ddiolchgar iawn i'r holl bobl sydd wedi gwirfoddoli gyda hwnna. Dwi wir yn diolchgar i bob peth sydd wedi mynd mlaen trwy'r eglwys. Mae mwy na fyd na'n gallu cyfri. Mae wedi bod yn rhan enfawr o bywyd fi tan y pwynt hyn, ac yn enwedig gyda hangout a gyd y clybiau ieuenctid cyn ni. Fi wedi bod mynd i rhywbeth gan y cwrdd ar yn ysgol gynradd, a dwi jyst i gweld bob un yn nhw mor gwerthfawr, achos mae wedi rhoi gwagled diogel i fi i wystod i fynd a gwybod bod rhywun yna oedd yn balon gwrando arno fi. A then ffordd i fi i fynd â ffrindiau fi mewn lle ymlaciedig a fod yn gallu dangos fy ffrindiau fel fi'n teimlo a y rhan mae Iesu wedi gwario yn bywyd fi mewn ffordd maen nhw'n gallu deall ac oedd wedi bod yn sbri pawb. Rydyn ni'n sôn heddi am fynyddoedd bywyd, yr uchelfannau pan mae popeth yn mynd yn dda, a hefyd y dyffrynoedd pan mae bywyd yn dywyll ac yn galed. Wrth wynebu y mynydd nesaf blaen chi, te'r her newydd o fynd i'r brifysgol, sut ych chi yn pwyso ar Dduw a gwybod bod y sicrwydd hynny gyda chi? Dwi'n teimlo bod y ffydd gyda Duw yn hanfodol i unrhyw sefyllfa, unrhyw her. A fi'n ddiolchgar iawn am bresenoldeb Duw. A dwi'n teimlo'n sicr iawn bydd Duw gen ni ar y daith nesaf. Y pennod nesaf, oherwydd mae'n Dduw sy'n holl alluog a mae'n gallu reoli dros popeth, mae'n gwybod popeth sy'n mynd mlaen a mae'n wastad yna i ni. So fi'n teimlo'n hyderus iawn gyda Duw yn fy mywyd ar unrhyw her. I fi, mae Duw wastad wedi gwneud siŵr bod y pobl iawn yn bywyd gyda fi, bod ty beth sydd yn mynd yn anghywir. Oedd wastad cymuned gyda fi fynd i a gweld Duw yn gweithio trwy gyd y gwahanol pobl yn bywyd fi. Dros y 2 flynedd diwetha yn Chweched Dosbarth, mae rhan fwyaf o ffrindiau fi wedi dod yn Cristnogion dros y cyfnod. A jyst yn gwylio sut mae Duw yn gosod y pobl
a gweithio trwyddo nhw i wneud siŵr bod popeth yn iawn. Wel, diolch yn fawr i ti, Steffan. Diolch yn fawr, Elan, pob bendith i chi'ch dau yn y brifysgol. A ni'n gweddïo byddwch chi'n nabod Duw ac yn gwybod i fod yn agos yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Diolch yn fawr, diolch. Diolch. Codaf y llygaid tua'r mynyddoedd. O ble daw cymorth i mi? Daw fy nghymorth oddi wrth yr arglwydd, creawdwr nefoedd a deiar. Nid yw'n gadael i'th droed lithro ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn huno. Yr arglwydd yw dy geidwad, yr arglwydd yw dy gysgod a'r dy ddeheulaw. Ni fydd yr haul yn dydaro yn y dydd, na'r lleiad yn y nos. Bydd yr arglwydd yn dy gadw rhag pob drwg, bydd yn cadw dy einioes. Bydd yr arglwydd yn gwylio dy fynd a ddod, y nawr a hyd byth. Mae'n braf bod gyda chi yn y Darganfod. Da ni yma, mas yn yr awyr iach, mas ar bwys y llyn y fan fach yn y mynyddoedd, yn gweld gogoniant Duw yn y creadigaeth. Mae'n diwrnod wyntog heddiw hyfryd, mae'r haul allan, mae'n wyntog iawn, falle byddwch chi'n clywed tym bach o hwnna tra bod ni'n cario ymlaen, ond beth ydych chi'n meddwl amdano? Chi'n meddwl am mynyddoedd? Chi'n meddwl am, mynd am dro yn y prynhawn, yn mwynhau gyda'r ffrindiau a teulu, mynd am picnic, mynd am mountain bike allan a seiclo o gwmpas y lle. Wel, yn yr oes y Salm 121, 2,500 mlynedd yn ôl, oedd mynyddoedd yn lot fwy bydythiol. Oedd dim ceir, dim 4x4s, dim hofrennydd i wneud mountain rescue. So oedd mynyddoedd yn lot fwy peryglus, lot fwy o threat i bobl. Chi'n gallu dychmygu fel y pobl yn cerdded ar taith hir, cerdded tuag at Jerusalem. Mae hwn yn salm oedd y pobl yn canu pryd oedd nhw yn teithio at Jerusalem i cael gwyliau mawr traddodiadol. Un o'r gwyliau mawr yn Jerusalem. Oedden nhw'n teithio fyna pob blwyddyn trwy'r cefn gwlad a trwy'r mynyddoedd mawr, cysgodlyd, trwy mynyddoedd tywyll, trwy mynyddoedd falle oedd yn cuddio pethau ofnadwy. Pwy sy'n gwybod? Pwy bydd yn gwybod beth byddwn ni'n ffindio yn y mynyddoedd? Oedden nhw'n cerdded ar llwybrau serth, cerdded ar creigiau, yn cysgu allan o dan y sêr. A pwy sy'n gwybod pa fath o anifeiliad sydd yn dod o gwmpas? Dim ond defaid heddiw, ond yn yr amser yna, falle pethau lot fwy peryglus. So, mae hwnna'n neud ni meddwl tym bach am bywyd. Mae bywyd yn teimlo fel hwnna. Weithiau ti'n cerdded, a ti'n byw, a ti'n gweld y mynyddoedd. Bydd y pobl yn y salm, ti'n gallu dychmygu nhw yn teimlo'n ofn, tra bod maen nhw'n edrych lan at y mynyddoedd a meddwl, fi angen cerdded trwy rheina. Pwy sy'n mynd i helpu fi wneud hwnna? Am pwy sy'n mynd i annog fi i wneud hwnna? Am pwy sy'n rhoi cymorth i fi? Pwy sy'n mynd i dal llaw fi?
Fel y Salm 23 yn dweud, pan fyddai'n cerdded trwy glyn cysgod angau, pwy fydd yn arwain fi trwyddo yn saff? Wel, ydych chi'n teimlo fel hwnna gyda'r bywyd, fel chi'n edrych lan o gwmpas am y mynyddoedd o pethau anodd i wynebu. Mynyddoedd o bod yn drist. Mynyddoedd o cwestiynau. Mynyddoedd o pethau anodd i cerdded trwyddo. Wel, ble bydd help yn dod? O ble bydd help yn dod? Pwy sy'n mynd i rhoi cymorth i ni pryd ni'n cerdded trwy'r mynyddoedd y byd yma? Wel, mae'r salm yn dweud, bydd y pobl yn canu'r salm yma. Fel ar y taith, yn cerdded gyda'n gilydd, byddwn nhw'n canu can yma. A mae'r ateb y cwestiwn, pwy sy'n mynd i roi help i ni, yn dod nôl o'r salm. Daw help wrth yr arglwydd, creuwr nefoedd a deiar. Dyna ble bydd help yn dod. O'r un sydd wedi creu y mynyddoedd, yr un pwerus dros ben, yr un sydd yn fwy na'r mynyddoedd mawr yma. Yr un sydd wedi creu y mynyddoedd, gyda'r blaen ei fysedd creuodd Duw y mynyddoedd, a mae'n dal ti gyda'r dwylo cyfan. Blaen ei fysedd oedd yn creu y mynyddoedd bach yma sydd yn eistedd ar y byd mawr, ond tu ôl hwnna, mae Duw sydd yn fwy na'r unrhyw beth. Dyna rhywbeth i cofio. Pryd ni'n wynebu mynyddoedd anodd, a pryd ni'n trio cerdded trwyddo nhw yn bywyd ni, da ni ddim yn cerdded ar ben ein hun. Ni'n cerdded gyda Duw. Duw sy'n pwerus, Duw sydd yn dros pob peth. A ddim jyst yn pwerus, ond y Duw sydd yn agos at ni. Dyna'r cysur mae'r salm yma yn rhoi i ni. Mae Duw ni yn pwerus dros ben, ond mae'n Duw sydd yn agos at ni. Sydd yn agos mewn ei presenoldeb. Mae'n cerdded gyda ni. Mae'n rhoi help. Mae'n rhoi cysgod. Dyna'r gair yn y salm. Mae'n rhoi cysgod i ni. Pryd ni'n meddwl cerdded trwy'r mynyddoedd ar diwrnod poeth iawn, cerdded ar llwybr serth a anodd, wel mae Duw yn dod a mae'n fel cysgod gyda ni. Mae'n arwain ni, mae'n helpu ni, mae'n dal llaw a mae'n rhoi nerth i ni trwy roi cysgod drosom ni, cysgod ysbrydol. Ddim jyst cysgod tu fewn, fel teimlad o teimlo'n tangnefedd tu fewn. Ond mae Duw yw'r un sydd wedi dod mewn i'r byd, ddim jyst gyda'r ysbryd i bod yn agos at ni yn ysbrydol, ond mae wedi dod mewn i'r byd trwy Iesu Grist. Oedd Iesu Grist i cerdded gyda ni. Oedd e'n agos at ni, oedd presenoldeb Duw yn dod trwy Iesu. Oedd e'n dod yn agos a cerdded gyda ni, a i dweud y gwir, cerdded o flaen ni, mewn i'r mynyddoedd, mewn i'r calon y mynydd fwyaf yn y byd, y mynydd o marwolaeth. Oedd Iesu yn cerdded gyda ni, yn teimlo beth ni yn teimlo dioddefaint, yn gweld pethau sy'n rhoi ofn iddo fe, yn gweld y dristwch yn y byd. Oedd Iesu yn cerdded trwy'r mynyddoedd gyda ni, ac yn ein lle ni. Oedd Iesu wedi wneud hwnna. Pam? Wel, so ni yn gallu gwybod, mae Duw yn gwybod beth ydy ni'n mynd trwy dioddefaint. So ni'n gwybod pryd ni'n cerdded trwy'r mynyddoedd o bywyd, pryd ni'n wynebu pethau sydd yn edrych yn amhosib, mae Duw yn cerdded gyda ni. Yn ysbrydol, mae'n rhoi cysgod i ni, ac yn wir trwy Iesu. Nath Iesu cerdded trwy bywyd, nath Iesu cerdded trwy'r marwolaeth. Ath e i'r groes a marw drosom ni yn ein lle ni. Ath e mewn i'r mynydd mwyaf yn y byd, marwolaeth. A nath e'n palmantodd ffordd trwyddyn nhw. Nath e bwrw ffordd trwy marwolaeth i gweld y golau ar ochr arall y mynydd. So mae hwnna'n helpu ni. Mae'n rhoi cysur i ni bod Duw di bod gyda ni yn y byd yma. Mae'n rhoi cysur i ni i gwybod mae gan Iesu greithiau. Greithiau o'r byd yma. Greithiau o'r marwolaeth. Ond nath e curo marwolaeth. So does dim reswm i ni fod yn ofn amdano fe. Bod yn ofn o marwolaeth o gwbl. Achos ni'n gwybod nath Iesu cerdded trwy'r marwolaeth. Allan y ochr arall yn yr atgyfodiad. Nath Iesu curo marwolaeth. Nath Iesu bwrw ffordd trwy'r mynydd mwyaf anodd yn y byd. A mae wedi cyrraedd o'r ochr arall. A nawr mae'n dod nôl. Mae'n dal dwylo ni a mae'n dweud, tyd gyda fi. Fi'n gwybod y ffordd. So ydych chi yn dilyn Iesu? Ydych chi gyda'r un cysur, yr un cryfder,
yn dy galon di, achos ti'n gwybod mae Duw yn rhoi cysgod dros y ti, achos ti'n gwybod mae Duw yn agos, ac y Duw sydd yn agos ydy'r Duw sydd yn mwy a pwerus yn y byd, y Duw sydd wedi creu y mynyddoedd, a ti yw yr un sydd yn ei dwylo. Ydych chi yn trystio Iesu, yn cerdded gyda fe? Wyt ti'n gallu trystio Duw a dweud, pryd fi'n edrych lan at y mynyddoedd, pryd fi'n wynebu pethau anodd yn fy mywyd i, fi'n gwybod, mae Duw gyda fi trwy popeth. Wel, mae wedi bod yn hyfryd cael addoli gyda'n gilydd, a diolch i bawb sydd wedi cyfrannu unwaith to i Darganfod, ac yn enwedig i John Perry am ddringo uchelfanne'r mynydd hwnnw i bregethu ni. Ac wrth i ni gloi ag ystyried y mynyddoedd, ni am ganu emyn gyda'n gilydd sy'n sôn am y mynydd pwysica un, sef Calfaria, Golgotha. Ar Galfaria, yr ymrwygodd, holl ffynhonnau'r dyfnder mawr. Ac wedyn gras a chariad ar y mynydd hwnnw, megis diliw yn ymdywallt yma ynghyd. Dewch i ni addoli, dewch i ni ganu a chanu clod i Dduw. Tan y tro nesaf, hwyl fawr. Dyma gariad fel y morwydd, dost i'r ieithau fel y lli, tywasog bywyd pyr yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chofio amdano, pwy all beidio a threithi glod, dyma gariad nad angangof, trybol nefoedd wen yn bod. Ar Galfaria yr ymrwygodd, holl fy nhonau dyfnder mawr, torodd holl ar gaead nefoedd, oedd yn gyfan hyd yn awr, gras a chariad megis diliw, yn ymdywallt yma ynghyd, a chyfiawnder pyr a heddw, yn cysau